Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zatein MCDM Chin Laizo program ihsin cibai kan lo buk. Tuih caan ihsin zarhkhat sung thuthang lawrkhawm pawl kan run lo than ding. A hmaisabik ah Chinland Council a voi thumnak meeting ah ralhrang pawl ih hnaṭuan pawl ralrin peknak an neih thu. Chinland Council ih a ṭum hnihnak a voi thumnak meeting cu July thla ni 23 ni ihsin ni 25 ni tiang an tuah ih hmailam hnaṭuan ding pawl relthlaknak an nei a si. Meeting ah tlangsuak palai pawl, peng tin ihsin pawlkom pawl, CNF bur tin ihsin le Council bur sungtel palai pawl an kai ih hnaṭuanpi pathum an ṭuanmi thuhla pawl, hmun tin ihsin hnaṭuanmi dinhmun pawl simnak, ruahnak peknak pawl an nei a si. Meeting ah ral thuhla ramkhel dinhmun pawl an zohfel ih a cozah hnaṭuan ṭha sinsin theinak dingah le Chin mipi zatein lungrual in hmailam hnaṭuan ding pawl khal reltlaknak an nei. Atu caan ah thahrum hmang ralhrang pawl in an duhduh ih an dinmi a cozah cu ṭeihun si dingin a phunphun an zuam rero ruangah a hleice ralrin a ṭul thu khal theihternak an nei. Cuih hleiah thahrum hmang ralhrang pawl in thazaang tampi hmangin hmai an nor rero vekin ramleng ihsin nornak pawl khal hmangin dothlengtu pawl khal a hrantein tong aw dingin an zuam rero a si. Ram thuhla buainak cu a takin an tawlrel duh asile tualsung mipi pawl parih vanzam thawn kahnak pawl khal cawl in milai zawnruatnak bawmnak petu pawl khal lut siang ding khal a ṭul thu an sim. Cuih hleiah diklo zet ih ralkap ding ih an kaihmi pawl khal cawl dingin le ramkhel thawngtla pawl zatein thlahsal ding khalin Chinland Council in an dil. Dothlengtu pawl dinhmun khalin mipi ih lungkimnak co uh pekin ralhrang pawl thapeknak pawl khal hrial in dothlengnak hnaṭuan pawl khal ṭha tein ṭuan dingin Chinland Council in forhnak an nei a si. A pahnihnak ah thahrum hmang ralhrang pawl in nikhat pum ah Mindat khua kiangkap cu vanzam thawn bom voi 100 luan thlak, Saw peng thlanglam hmun cu voi hnih vanzam in an kap thu thannak kan nei ding. Thahrum hmang ralhrang pawl cu July thla ni 24 ni zing 1 ah Mindat khua kiangkap cu vanzam in bom voi 100 luan an thlak ih Saw peng thlanglam hmun khal voi hnih vanzam thawn an kap tiin theih a si. Thahrum hmang ralhrang pawl ih raldonak vanzam hleiah Y-12 vanzam hmangin Mindat khua kiangkap cu zinglam nazi 9 le khuai ihsin nazi 11 le minit 15 tiang nazi kar 2 zikte vanzam in an kap tiin an sim. Mindat khua kiangkap cu Naypyidaw Ela letat ihsin a zammi jet fighter thawn voi hnih, Tada-U letat ihsin a zammi jet fighter pahnih in voi li, Magway ihsin a zammi jet fighter pahnih in voi li an kap ih voi khat ah pawng 300, bom voi hnih ciar, bom voi 20 an thlak tiin theih a si. Cuih hnuah zinglam nazi 10 ihsin nazi 11 le minit 15 sungah Shan-te ihsin zammi Y-12 vanzam in jet fighter bom thlaknak hmun pawl cu kop 4, kop 7, kop 10 bom pawl in voi 10 luan, bom voi 50 hrawng an thlak ih Tada-U ihsin a zammi Y-12 vanzam in cutawk hmun pawl cu kop 5 le kop 7 bom pawl thawn voi kua, bom voi 40 hrawng an thlak tiin theih a si. Cuih hnuah Saw peng thlanglam hmun pahnih cu voi hnih vanzam ihsin an kap tiin an sim. Thahrum hmang ralhrang pawl cu Mindat khua kiangkap cu zing 1 ah vanzam in bom 100 luan an thlak vekin hriamhreipi pawl thawn kap in drone thawn khal bom an thlak rero. Mindat peng mipi uktu bur ṭuanvo neitu Salai Yaw Mang khal in tuizing cu khuasung ah thlak ding vekin nisuahnak le thlanglam pawl ah voi 10 hrawng an hel rero. Jet fighter awn kan theih lai ah kin thauh Y-12 a rak zam lala tiin a sim. Curuangah miburpi umnak pawl, motorcycle colh khal, motor colh khal siseh, hnipuan zarmi ihsin ralrin dingin an sim ih a tlun khuh tangah le a hnemmi hnuai ah motorcycle pawl le motor pawl cawl dingin le hnipuan khal zar dingin theihternak an nei. A cang thei sile kedam kan phelhmi sin inn sungah phelh in minung lang lo lawlaw ding hi a thupi bik tiin Salai Yaw Mang in amai cahmai ah ralrinnak a pe. Thahrum hmang ralhrang pawl cu July thla ni 23 ni zanlam ah Yaw peng sung cu vanzam panga thawn a bur in zam in Saw peng cu pawng 300 bom voi hnih tel in bom voi 50 luan an thlak ih Ṭhilin peng cu Naypyidaw le Tada-U ihsin a kaimi jet fighter pali in rei nawn zam in kin thauhnak an tuah tiin an sim. Curuangah Yone sung ih ummi mipi pawl le dothlengtu mipi ralkap pawl dinhmun in tuihrawng cu vanzam nasa zetin ralring dingin khal theihternak an nei a si. A pathumnak ah Chin ramri ah mipi ralkap in motor pathum tel in hriamhrei tam zet an long thu thannak kan nei ding. Magway le Chin ram ramri Kangaw pengkom Saw peng ah mipi ralkap le ralhrang hnih dawknak a sosang zet ih mipi ralkap pawl in ralhrang minung pakua kai in motor pathum le hriamhrei tam zet an lak thei thu PDF headquarter in thu an suah. July ni 16 ni ah Saw peng Lawngshi khuapi in Saw khuapi lamah ralhrang thazaang 30 hrawng in ralhmai an nornak ah ralhrang lam a thi an tam. Ralhrang minung pakua an kai ngah ih hriamhrei khal tam zet an laksak thei a si. Ralhrang pawl Lawngshi khua lamah dung an sip sal tiah theih a si. July thla ni 15 ni khalah ralhrang in ralkap thazaang 180 an kuat bet. Ralhrang pawl an hnuk dawk awk hnuah PDF pawl in hmunram thianfainak an nei ih fang dip 55 telin hriamhrei a phunphun mawtaw pathum le ralhrang minung pakua an kai ngah thu an than. Chinram saklam laksal theinak hrang ralhrang pawl in May thla thawk in hramhram in mino an kaihmi pawl cu Chinram, Chin le Magway ramri ti pawl ah an kuat rero a si. A palinak ah India ram ih Cockroach Janta Party duhphorh cangvaihnak hlawhtling thu thannak kan nei ding. India ah a zarhter duhphorhnak a suakmi ah mino pawl ih hruaimi Cockroach Janta Party, CJP cangvaihnak cu cozah lam in an dilmi pawl a ti hlawhtlinsak hnuah duhphorhnak an tawp zo thu CJP in an than a si. Fimthiamnak tlangbawi Dharmendra Pradhan cu a hna ihsin a bang thu a than ih mino pawl ih ruahsannak le dilmi pawl cu a upat in a ngaithupi thu a sim. Cozah lam khal in duhphorhnak tuahtu pawl par ih hremnak a pekmi zaten a hlon ding. Exam paper leak out thu thawn pehpar aw in mahte thatawtu tlawngta pawl ih sungkua pawl cu zangna domnak pe dingin le camibuai system thleng danglam ding timi pawl cu zohfel sal dingin thu a suah. CJP cun kan dilmi pawl zate in cozah lam cun in cohlan sauh zo tiah Cockroach un, Democracy un, cukcu pawl in an neh, democracy in an neh tiah X social media an ngan. Hi cangvaihnak cu tui PM Narendra Modi hruaimi BJP party nautat ih online par ih cangvaihnak ihsin rungcang a si nain medical school exam, NEET camibuaipi, caput darh ruangih buainak ruangah ram pumpi mino tingtel telin duhphorhnak buaipi pakhat ah a cang. Duhphorhnak an rak tuahnak hmun pawl cu New Delhi, Mumbai, Hyderabad, Bangalore le a dang khuapi pawl ah a si ih palik lam cun mitthli tlak bom le mivuaknak funghreu hmangin mipi an rak ṭhekdarh. Ni 26 lai rawl ul in duhphorhnak tuahtu Sonam Wangchuk khal in hi hlawhtlinnak cu remdaihnak, tuartheinak le teirial suahnak ih rahsuak tiah lungawi thu a sim a si. A netabik ah harhdamnak lam ih a ṭulmi pawl le kum 60 kim CDM rianṭuan pawl sunlawih in kan bawm ding tiin KSCCSC in an sim thu thannak kan nei ding. Harhdamnak lam ih a ṭulmi pawl le kum 60 kim CDM rianṭuan pawl sunlawih in bawmnak pe thei dingin sumpai lam cazin kan tuah fel hlanah caan khel in kan tawlrel ding tiin Kachin ramkulh CDM rianṭuan pawl khawngsil KSCCSC in an sim. Kachin ramkulh CDM rianṭuan pawl khawngsil KSCCSC ih pasarih rinphei 2026 thurelkhawmnak cu July thla ni 26 ni sun nu nazi 2 ah online sin an tuah ih hmailam hnaṭuan ṭhaten ṭuan theinak ding hrangah relkhawmnak an nei. Thurelkhawmnak ah an hriltlinmi bur in thu an burmi a voihnihnak kum hrangih a ṭumhnihnak hnaṭuan hrangih hnaṭuantu committee thar cazin cu duhlotu um loin an nemhnget ruangah hnaṭuantu thar pawl ṭuanvo peknak puai cu a ra lai dingmi August ni 4 ni ah an tuah ding tiin ca an suah. Cuih hleiah kum khat sungih sumpai lam hnaṭuan ah ṭhaten cazin chukin chekfel theinak ding caan khal biakhiahnak an nei. CDM rianṭuan pawl bawmnak peknak thu thawn pehpar in cun harhdamnak lam ih a ṭulmi pawl le kum 60 kim CDM rianṭuan pawl sunlawih bawmnak peknak ding hrangah cazin ti fel hlanah caan khel in an tawlrel ding tiin an sim. Ṭuanvo amhnak tuah theinak ding hrangah khawngsil ih kum khat sung hnaṭuan tawlrel ṭhehmi ca hmuh thei dingin le program tuah theinak ding hrangah hnaṭuan pawl khal an ṭhen awk hai tiin theihternak an nei. Thurelkhawmnak cu Council hotu, hotu sang, sungṭuan, sumpai lam committee, cazin chektu bur, zung hnaṭuan pawl, an hriltlinmi bur pawl, hnaṭuantu committee sungtel pawl le Council sungtel pawl an kai ih Kachin ramkulh CDM Council sungtel pawl an kai tiin Kachin ramkulh CDM KSCCSC in ca an suah a si. Atu kan lo thanmi thuthang pawl cu MCDM thuthang latu pawl ih kuatmi a si. Than petu duhdawtmi nan zate parah kan lungawi ngaingai.